Ini pemasangan yang di LPD Kediri ya. Remote-nya kalau sub ini seperti ini ya. Kita lihat bagian belakang ya. Ini ada tulisannya LPD, cuma balik saya bisa baca yang balik. Nah itu AC merek Sharp ya, ini satu ya, dua yang ini yang kedua. Remote-nya lagi dibawa ya, intinya dibaliknya di sana langsung di dak beton, jadi nggak pakai bracket ya. Ini kita matiin. Nah, ini LPD Kediri ini. Ini lantai 2. Ini posisi udah tutup.